Kuhlile Maswati lamahle, anginibingelele, anginemukele endzabeni temsakato we-channel yemaSwati. Ligama lami nginguKhanyisile Mabuza. Singangeni endzabeni, sitabuka tihloko letihamba embili lomhla kusihlwa. Litiko letasekhaya licela sive semaSwati kutsi mane labo-ke labayawufaka ticelo tetitifiketi tekufa etikweni baphatse tonkhe-ke timphepha letifanele naletidzingekako. Ndaba zabantu umisile-ke kwakhiwa kwemiti lemisha lapha endzaweni yasendlini lempi ngemva kwemibango lebeyisolo-ke ichubeka kuleya ndzawo. Kanti-ke labagcine yona-ke imvelo endzaweni yaseMaloloja batsi kute-ke silwane lesike safohla kuleya ndzawo, ikakhulu lesingahle-ke sibe ingoti kuto takhamuti taseMaloloja. Nati tindzaba setiphelele. Litiko letasekhaya latisa sive semaSwati kwekutsi wonkhe umuntfu lotawuhamba uyofaka sicelo sesitifiketi sekufa etiko kufuna-ke tiyaphethe leto-ke timphepha letidzingekako. Loku kulandzela kwekutsi litiko leluleke emalanga ekusebenta kufaka ekhatsi imphelasontfo kutfolakale kwekutsi liningi lebantfu liyajikiswa ngenca yetimphepha letishodako. Litiko letasekhaya belikadze limemetele kwekutsi litawusebenta nangayo imphelasontfo lengilo ligcibelo nelisontfo kwelekelela labo labataba netidzingo letiphutfumako tato-ke tindzaba tekufihla tihlobo tabo, kungatsi-ke kutfola titifiketi tekufa kanye-ke nalokunye lokunyenti. Kantsi-ke loyo lobambe kuba ngumabhalane lomkhulu etikweni letasekhaya, Umnumzane Nkululeko Dlamini, lomuhla bekadze atjela betindzaba ngekutsi basebente njani kule mphelasontfo. Ite ngalokuphelele uma ete lesitifiketi sekutalwa. Ekusebenteni kwethu angisho lokuthi sikhonile ukuthi si-attende bantfu labangu-83 labete emasentheni noma etiteshini tethu setitonke. Titifiketi tekufa letikhishiwe tibe ngu-49. Emaphemithi lakhishiwe abengu-26. Bese sekuthi labo labajike ngekuthi emaphepha abo bekangakapheleli babe ngu-34. Phindze futhi labanye-ke labasebenta khona etikweni latasekhaya lebe kungibona babukene ngco nawo lo msebenzi bachaza ngetinkinga letivelile kulabo-ke laba benebulukhuni bekutfola titifiketi, kufaka ekhatsi kushodelwa titifiketi noma-ke leto tincwadzi letifunekako, kumbe ibuya esibhedlela noma-ke ibuya khona emphakatsini waloyo-ke losishiyile emhlabeni. Nokuthi-ke mase ashona kusuke sekuvalwa le profile yalo muntu, ngoba le cycle ithi ucala ukutalwa, bese uba nesichazabufa, bese uyashada, bese-ke uyashona. Mase ushonile funeka ucale utalwe kucala ukuze utokhona kushona, ngoba ngeke ushone ungakatalwa. So labanyenti-ke bebashoda ngaleto tincwadzi. Labanye uthole kokuthi mhlambe ushonele esibhedlela, but bangamkhiphela le ncwadzi yokushona, kufuneka ayoyithola kubo babe shifu noma babe indvuna. EmaSwati achubeka nekucelwa kwekutsi amaneke atsatsisise kahle angakayi khona etikweni letasekhaya kuze kutsi batewuphatsa tonkhe timfanelo bakwati kusitakala ngekuphutfuma lokukhulu. Beyakhanyisile Mabuza etindzabeni temsakato we-channel yemaSwati ngiseMbabane. Kantsi-ke tangoma telitulu titsandza kwatisa sive semaSwati kwekutsi kutawufuna wonkhe wonkhe amaneke atilungiselele, alungise nendzawo lahlala kuyo, ngoba kungenteka kufike yona-ke inkanyamba lekutsiwa ngu-Cyclone Eloise. Esikhukhula noma-ke inkanyamba leyatiwa ngekutsi ngu-Cyclone Eloise kutsiwa-ke sesisondzele eveni leMadagascar, lapho-ke sicale kufika khona elangeni lalomuhla. Lesikhukhula lesi besikadze-ke sibonwa ngabo-ke labatangoma telitulu ngemishini netipopolo tabo letinkhulu siseselapha khona-ke elwandle. Cela-ke kubikela sive semaSwati kwekutsi wonkhe wonkhe amane-ke alungisele kwekutsi uma ngabe kuyenteka lesivunguvungu sihamba sifika eveni lemaSwati babe ngilabo-ke labalungele. Nawuliswati nje usekhaya, lesingacela kwekutsi ukwente, qiniseka kwekutsi kude lokungabe sesekuyaphephuka nakunemoya lomkhulu bese sekudala bungoti. Nangabe emathayela akho adzinga kulungiswa, walungise uwacinise, ungawasekeli ngetintfo letitawuphindze tiphephuke tiphindze tibange bungoti. Lapho wati khona kutsi indlela yemanti lungisa kubebete lokutawavimbela, avumeleke emanti kutsi ahambe kute kwekutsi ungatikhandzi sondanda emantini le mhlawumbe bekute lesidzingo sekutsi awundande kuwo, kepha-ke ngekutsi indlela yemanti nje ingcolile, sotikhandza sokuleso simo leso. Netihlahla, nangabe kunetihlahla lotibonako kwekutsi mhlawumbe kulokunye ukhandza kwekutsi tihlahla setikhulile vele setinako lokwekutsi nakuhushakusha nje sekunekuphuka. Umnumzane Eric Seyama lokhona ehhovisini lebetekuphunga tehlakalo uchazile kwekutsi sive semaSwati asiphindze futsi sikugweme kulalela yonke intfo lebhalwa emakhasini yabongcondvomshina, ngoba ngaleyo ndlela batawuphaphuleka baphindze futsi batfole lwati lolungesilo. Asilalele tindzaba, sikhandze kutsi siyalalela kutsi bakaMet batsini, batfole lokuthi batsheleke ngesikhathi batokhona kutilungiselela, ngoba uma ngabe lesimo singenteka sigcine vele sikhandze kutsi le nkanyamba leligama elidalekile kwetemasayihloni langona igcina ifike ngalanga eveni. Tangoma telitulu kanye nebemnyango wekuphunga tehlakalo batsembisile kutsi sive semaSwati kutsi batabe lokhu basitshela onkhe emalanga ngokuthi lesikhukhula sesikuphi nendzawo, njengoba uma ngabe sita eveni laseSwatini singabhekeka emkhatsini kwelisontfo kanye-ke nalesibili evikini lelitako. Kubeka Khanyisile Mabuza endzaweni temsakato we-Channel yemaSwati ngiseMbabane. BakaDube's Holdings namuhla banikele ngetambulelo letingama-76 kuba make labatsengisa emakethe enhlokodolobha yelive yeMbabane. Letambulelo leti tawelekelela kuvikela loko lokuthengiswa ngibo labomake. Inkampani ye-Dubes Holding lomuhla inikele ngetambulelo letingama-76 kanye-ke nesitfupha lapha enhlokodolobha yelive eMbabane. Letambulelo leti tiya-ke kubomake labatsengisa lapha emakethe leseceleni kwe-bus rank, njengoba tambulelo tawo besetikadze-ke tisesimeni lesibi impela. Umsakato ukhulumisene kanye-ke na Sihlangu wakatshele lochamuka khona enkampaneni yaka-Dubes Holdings lochazile kwekutsi kungumsebenti wabo kwenta siciniseko sekuthi bayabesekela bomake labatsengisa khona edolobheni njengoba-ke balekelela sive. So kahle kahle be khona lokho ngokhanze ukuthi lamanye walama vendors ede lama funeral cover, but we don't have a choice because we still have to support them as a company. Ngeke bese sesishiya labanye ngephandle, yabo. So lesikwentako siyabaniketa bonke, but lesi-encourage-ako si-encourage ukuthi nawo abe nayo funeral cover yase-Dubes Holdings. Phindile Mabuza naye-ke lotsengisa khona lapha kule makethe uvete kubonga kuyo i-Dubes Holdings asabakhulumela bonke, washo ukuthi lesimo selitulu lesigucugucuka njalo njalo ngiso-ke lesiyaye-ke sibonele tona tambulelo tabo lokubese kuba nemithelela lemibi kulo-ke labakuthengisako. Egameni labomake labathengisa esiteshi e-bus rank, sibonga kakhulu kubakaDuke kokuthi aphinde asicabangele nakulo mnyaka. Kanti-ke i-Dubes Holdings ichazile ukuthi itawuphindze futhi ichubekele edolobheni lakaManzini nalapho-ke itawufike ibaphe khona tambulelo. Ayicali-ke lena nkampani kubapha, njengoba letinye tato lebetisesimeni lesibi tibonakele kwekutsi tachamuka khona kaDubes. Kubika Khanyisile Mabuza endzaweni temsakato we-Channel yemaSwati eMbabane. Kanti-ke bakaNamboard lekubona babuke kukhicitwa kanye nekutsengiswa kwetibhidvo netitselo eveni leSwatini bakhutsata abalimi kwekutsi balime wona-ke emazambane, njengoba imakethe yawo ivulekile ngisho nala eveni lemaSwati. Njengoba live lahlaselwa ngumkhuhlane we-COVID-19, luhlangothi lwekulima nalo lungilolunye lolwathikabeteka, njengoba live lemaSwati lingenisa tibhidvo letiningi lichamukisa ngaphandle kwakuleli, kantsi lizambane kanye nelikherothi na-anyanisi ngito tibhidvo letihamba embili ekungenisweni eveni. Lokhu kuvakele ngaluchumanisa sive kanye nenkampani yahulumende lebukete tilimo iNamboard, Melusi Dlamini, lovetile ukuthi live lemaSwati lifanele ukuthi sale lisukumela etulu lilima wona emazambane, njengoba NamBoard solungele ukuthi emazambane angakhona kusita abalimi uma bawalima. Lesikudlako kuhamba embili emazambane, kute ema-carrots, kute emanyanisi. Sihleli phasi ke singuNamboard, sibambisana nelitiko, sibambisana nabo baka Malkerns Research. Sabuka tindlela tokuthi sale sikhutsata wona lamaswati bona balimi kwekuthi bakhone lokuthi lizambane sikwati ukuthi sitilimele lona. Inhlanyelo singasho ukuthi seyikhona, seyiyatholakala eMalkens Research, kanye ke nema harvester, lemishina lena leyo kuvuna, sesizamile ukuthi sisondzete edudane singuNAMBOARD, kukhutsata nje balimi kakhulu kulesikhatsanyalo ukuthi abachumane nebalemisi, batawukwati ukuthi beluleke kahle ekuthenini bangahlanyela ini, nini. Futhi siyethemba singuNAMBOARD kwekuthi kutawuthi kufika busika balonyaka lizambane vele libe selihlanyelwe, selisemhlabathini. Kumbe nangavetela umbukele ekhaya noma loyo mlimi ukuthi lelizambane lithatha isikhathi lesinganani nalilimile, litawuphangisa senini kumlethela sivuno? Lizambane lithatha tinyanga letingu-4. Lobe kumatima kakhulu phambilini ngiloko ukuthi besishoda ngawo lemishina yekuharvesta, phindze futhi nalenhlanyelo beyisikasi. Siyajabula ke kusho ukuthi nyalo sesitilungiselele. Sicela ukuthi balimi bachumane nebalimisi, barejiste futhi kuleli khasi laka AMIS, batawukhona ukuthi basitakale. Dlamini uphindze waveta ukuthi uma kucala bona busika kufanele ukuthi lizambane libe selihleli, selingenile phasi, kute sive semaswati sikwati kuba nesivuno lesihle sawo, kantsi inkampani ilungele ukuthi yemukele lowo mkhicito. Etindzabeni kubuya Kimberly Mavuso kunaNcobile Magagula kaManzini. Sisekiso isikhathi sekutijabulisa sakhisimusi, phindze ke sigubha nawo umkhosi wencwala. Umuntu uthi athathe leli thuba lekukhumbuta abantu labasha kokuthi kunetimpi letimbili lesilwa nato. Silwa nendzaba ye-COVID, ikakhulu kufuna singayikhohlwa nendzaba ye-HIV AIDS lesolo iyingoti esiveni. Sithi bantu labasha abatiphephise ku-HIV ngato tonke tindlela letibekiwe, ikakhulu kusebenzisa icondom. Bathi benta lawo ma-decisions labawathathako basachubeka nempilo yabo, bakhumbule ukuthi lesifo naso solo siyabulala. Sibafisela Khisimusi nekujuba umnyaka lokuhle. Meet Slang. He works on Mondays to Fridays and he spends most of his weekends socializing with friends. He looks and feels healthy. He doesn't know, though, that he has the coronavirus. The past weekend, he visited his friends and spent considerable time catching up. Boy, did they not have a good time and did this. Without knowing, Sihlangu has spread the virus to his friends and they too will spread it to other people. One of Sihlangu's friends lives with his mother, who is diabetic. She is at high risk of serious illness and she has underlying conditions. What should they have done to prevent COVID-19? Sihlangu and his friends must avoid physical and social gatherings. Through their chat groups, they can still discuss and catch up on their favorite topics. When meeting one of his friends, both must wear a mask correctly all the time. Observe physical distance of more than 1 meter when with people. Wash hands with soap and running water or use sanitizer. Let us prevent an increase in COVID-19 cases. Pick n Pay has a heart for Eswatini, which is why we bring you the best every day. Get great deals like P&P High-Low Fresh Brown Bread 600 gram. Get 2 loaves for only 11 emalangeni. And Sunlight Regular or Auto Washing Powder 2 kg assorted. Buy 2 flexi bags for only 76 emalangeni. Get Captain Chicken Mix Portions 5 kg for only 139.99. Valid until the 2nd of February. Only at Pick n Pay Eswatini. Sisemukele emaswati lamahle, sithathana lethuba kwemukela. Bonke labasanza kuvulela umsakato we-channel yemaSwati solo sikhona etindzabeni tetfu titwa ngelulwimi lwesiSwati sichubeke nato tindzaba. Lapha endlini lembi ngemuva kwemibango lebeke minyenti lehlukahlukene lesolo-ke ivela nakhona emsakatweni we-channel yemaSwati lamuhla bekadze kuyendaba zabantu ayokhokha-ke sijubo. Kulapho-ke afike khona wamisa konke-ke kwakhiwa kwemiti lemisha kuleya ndzawo. Kulandzela lencushunqushu yalapha emdlini lembi lapho khona takhamuti tikhala ngebantfu labakhe ekhatsi eplazini lomuhla ndaba zabantu wakaManzini uvakashele lendzawo lapho khona afike wafuna kuvisisa tikhalo talesive letivetile kutsi tikhala ngani eplazini. Kungakaqhutshekwa kushona le ndasi kuyahlohlwa nje kuyahlohlwa nje. Sibuta-ke kubadlancane thina itolo ukuthi ye badlancane kusengilo leli dlelo lesathengelwa ingwenyama lela noma akusesiko kushintshephi ngibani loshintshe loko wasibadlancane ngilo ngibani lofaka labantu lapha nibafakelani bantu edlelweni nako lelo kusikhalisako baba. Thina sinye isikhalo sethu akuphume abantu edlelweni kusale tinkomo. Neke babe indaba indzaba nangabe bese isuka elidijini ibuye itocalela phasi kuthiwa asibuyele siyonta liti indzaba seyijutshiwe. Lokusengenteke ngisho munye umonakalo yajutshwa indzaba kwathiwa akume bangemi and laba abantu labagangako labasebenzisa lesikhathi ungakhoni kuyofika kundaba sikhathi sencwala kangwane. Indaba zabantu bese sewunika lithuba lalabo lababukeke lo mmango lokungibandlancane washo ukuthi yini lebanga ukuthi babeke le miti eplazini le bathetheke konke bakubhekisa esikhulwini salendzawo kodwa-ke ndaba zabantu benemibuto nakibo. Sakhamuti ba. Uma kuthenga le plaza kwathiwa yini purpose yakho? Kwathiwa kwentiwa i-sister lunch. Correct. Uma niya kumntwana wenkosi awukhomba laphana nithini nine kuye? Babe chief. Cha uthi babe chief lapha ngibeka naba abantu mikisana nawo umuntu lapha. Uma thi mikisana umuntu endleleni nikhuluma nithini naye na? Ngitawuveta noma ngingathi umngcunula uyambuta amdzala ukuthi Nkosi njengoba lapha intfo yebantu sitawenta njani mntwana Nkosi. Athi emagama ke hey nawusho lowo ngolokuya lomphakathi bese uyehluleke nawe. Nani? Kanti-ke banele kuchaza bonke ukuthi kukhalwa ngani kuleya ndzawo wasendaba zabantu ukuthi akuhanjiwe kiyo eplazini lapho khona kuyokhishwa bodaladi labavimbele bantfu labangekhatsi kuleli plazi kanti bese sekuma konke kukwakhiwa lokukhona lapha ngekhatsi kute kuphele lendzaba. Kodwa lena lefakiwe kwabuthatha thathani letimali ninike labantu labakhontile babuyele emakibo. Ngoba kube nithi nje mhlambe labantu labakhontile ngiletakhameti mhlambe ngangasho ukuthi hayi bekunene musi nithi nini umuntu lolukhuni gagaga ngoma ngabuta nje nyaka labantu abalaphana sebashintshile nto nge-chief court njengoba kuthiwa nje bamile wonke umuntu umile until kuphume le outcome ukuthi kwente kanjani ngoba le mithi le utawusho lolo mudze ukuthi yentiwa njani le mkhukhu kude umuntu otawukwakha nje wakha lo mkhukhu nina hlaba niyenzeleni ubuye ehhovisi kandaba zabantu masho ukuthi umntwana enkosi uthi yentani ngenkani. Ndaba uceleleke lesive ukuthi sichubeke sihloniphe njengobe sesivuleleke lesasive lesilapha ngekhatsi washo ukuthi kude nasinye sakhiwo lesifanele ukuthi sichubeke nekwakhiwa kule ndzawo kodwa-ke labo lesebangekhatsi abachubeke nekuhlala asatsetse le ndzaba imikise embili. Etindzabeni beyakhimbali Mavuso naNcobile Magagula endlini lembi. Kanti-ke emva kwekuthi kuvakale emahemheme ukuthi kunesilwane lesingahleke sibe yingoti esiveni saseNkhaba lesifohle eMalolotsha lapho-ke kugcinwa khona imvelo. Basemalolotsha sebanikete-ke siciniseko kuso lesive kwekuthi kude-ke silwane lesifohlile kodvwa kungenteka kube kunesilwane lesibitwa ngendloti lesibonakele sihamba eceleni kwemigwaco kodvwa-ke lesingasiyo ingoti lesifana nengwe. Nangu umbiko. Lapha endzaweni yaseNkhaba lapho kukanise khona indzawo yekonga-ke imvelo iMaloloja Nature Reserve, bekuke kwevakala kwekutsi kunesilwane lesiyingoti lesiyi-leopard lesilahlekile noma-ke lesifohlile kuleya ndzawo. Umsakato we-Channel yemaSwati uvakashele iMaloloja lomuhla kuyewuva kwekutsi ingabe lesilwane kulokufohla kwaso labakadze-ke kuvakele itolo kusihlwa sekuhambe kangakanani esigabeni sekuthi sona-ke lesilwane sitfolakale. Uma-ke sifika, sifike sakhulumisana naTeddy Dlamini longuyena kabuke indzawo yaseMaloloja Nature Reserve, lochazile kwekutsi bekusete-ke umbiko labawutfolile njengelihhovisi kwekutsi kunesilwane lesiyingoti kangaka lesingahle-ke kube siphumile. Kanti-ke ngakulokunye Dlamini ushito kwekutsi indzawo yaseMaloloja ngileyo-ke lenkhulu kakhulu kangangekutsi letilwane lapha ngekhatsi tite-ke sizatfu sekutsi tingahle tibaleke. Dlamini ucele-ke sive saseNkhaba nemaSwati onkhana kwekutsi amane-ke ehlise emaphaphu njengobe kute silwane lesiphumile laphaya, kodvwa-ke kunesilwane lesiphose sifane nayo i-leopard lengabe kwenteka kube sive sibone sona lesilwane lesatiwa ngekutsi yindloti. Uchaze ukuthi indloti ayilimatani futhi kayisiyo ingoti, kepha-ke iyatsandza kuhambela ngakhona emgwacweni. Silwane lesi singaba ingoti esiveni kakhulu kungaba tindlovu letihleti sivakashela, kepha nakusengakake kwenteka lokho. Letinye lesinato dingwe, kepha natona kusede umbiko lesike sawutfola kwekutsi tike tabonakala, ngoba titilwane vele letitsandza kutiphilela le ekhatsi emahlatsini, atitsandzatsandzi lapho lekunemsindvo ngoba bantfu khona. Silwane labangasifananisa nengwe kungaba indloti, labaye batsi ngesingisi yi-serval, ngiso lesivame kubonakala eceleni kwemgwaco. Asifani naso nengwe kwekutsi asifani naso, asifani nengwe. Sona siyatsandza kuhamba hamba, siyaye nje sitibone eceleni kwemgwaco kakhulu ebusuku. Kepha navele nje ngiyati ukuthi mawusibona lo mbala waso nalemibala lesinaso sifana nayo lengwe, so bantu abaningi esikhatsini lesiningi bathi mababone sona bacabanga ukuthi babone yona lengwe. Kanti-ke bephethe ngekucela kuso sive sendzawo yaseMaloloja nesive sonkhana semaSwati kwekutsi behlise-ke emaphaphu, kodvwa-ke uma ngabe kunesilwane labangasitfoli kahle khona-ke etindzaweni tangakubo babike khona eMaloloja, njengobe kunetilwane-ke tasendle letikhona nje-ke endzaweni yaseNkhaba, kwatise kutsi isenkhangala futhi inemahlathi. Kubika Khanyisile Mabuza, titfombe ngiLinda Shongwe, etindzabeni temsakato we-Channel yemaSwati siseMaloloja. Kanti-ke takhamuti tendzawo yaseNyanyali lebetitfukutsele tigane lunwabu tigcine-ke tishise imiti lemibili yalabo-ke laba basola kwekutsi kungenteka kube basifaka sandla ekunyamalaleni kwebantfwana lababili labanyamalala eminyakeni lophelile. Imiti lemibili ishe yangcongca lapha endzaweni yaseNyanyali ngemuva kwekutsi sive sakuleya ndzawo lebe sesikhombise kutfukutsela kakhulu sihambe-ke siye khona kuletindzawo. Kanti-ke munye wayo lemiti lena kuyashiwo kwekutsi unguloyo-ke lo nguwalabasolwa, lapho-ke tinja tasinatimfumfutsa tabhekisa khona-ke emabombo. Kanti-ke umsakato we-Channel yemaSwati site nawufika lapha itolo kusihlwa wakhulumisana nelilunga lephalamende lenkhundla yaseNkwene umhlonishwa Vulimpompi Nhleko loshito kwekutsi inkhundla yokushayeli-ke tandla kwekutsi bantfu bangathatha umtsetfo bawubeke etandleni, kodvwa-ke lelimele ikhala ngalenye-ke indlela. La kulamakhaya lala khona kushile, njengoba nibona nje kushe Sigulumba, kushe makhaya, kushe ini. Asithandi asithandi mane Lalo lokwentekile nathi singuphi asikuthandi. Yeyikha sengudla bengifuna lokusho manje nje sesidisturba ngaliphoyisa. Lesingalati ukuthi lishisa ini, ngoba phela sonke sibuhlungu ngalento leyentekile lakhaya. Simundlathi bethi sifuna kujuthe. Kanti-ke tinsatheli tibe nebulukhuni bekuchubeka nekucopha lo mbiko njengoba bekadze kuneliphoyisa lembube lebelikadze-ke libasebentisa matima khona lapha kuleya ndzawo. Siphinde sakhulumisana nendvuna yenkhundla yakhona eNkwene lechaze kabanti ngekuthi ingabe kwente njani. Abantu abanye bayakhanza ukuthi bayaya kuyolila le ekhaya la kulahleke khona abantwana. Nakhona sazama nabenta kucimeta, ngoba nabasebatolila phela vele basuke basebuhlungwini, senta loko, benta loko kucimeta. Sakuthandaza ukuthi awumane kuvuleke. Nakhona ngayala futhi ukuthi hey, noma ngabe abantu bayamasha, babohlonipha amaphoyisa, balihlonipha likhala kaNgwenya, kungentiwe kulo monakalo lo sewenteke lamuhla. Kanti-ke kuvelile kwekuthi bathide uma basuka khona ekhaya lakaNgwenya base baconza ekhaya lakaMhlongo, nalapho bafike bashisa khona. Kanti emaphoyisa embuba yathide yasasebenza khona lapha eNyanyali asayatfola kwekuthi gogo lowatiwa ukuthi uhlala ekhaya lakaNgwenya bamtfole asasishiyile emhlabeni ekhathi emasimini. Kanti-ke ekuseni kubese kuyevakala ukuthi kukhona laba sebathethwe ngawo emaphoyisa lebekade afike yabathathe ngensimbi yesine ekuseni lomuhla kuze ukuthi batochubeka neliphenyo labo lekutfola-ke labantfwana. Bekakhanyisile Mabuza, umbiko uqoshwe Kimberly Mavuso eNyanyali. Kanti-ke umsakato utsandza kubonga lihhovisi lemchumaniso wesive nemaphoyisa lekungilona lizamile-ke kwelekelela kanye nekumisa lesimo bese sivelele tinsatseli lapha endzaweni yaseNyanyali itolo kusihlwa. Sichubeke nato tindzaba tetfu. Umpostoli Jeremiah Dlamini uthi ube nembono-ke lomkhulu wekuthi uNkulunkulu utamsebentisa kuletinye-ke tindlela tekwelapha noma-ke tekucedza umkhuhlane wa-COVID-19. Cabanga ukuthi kulababukele iprogram yempostoli itolo, bangabe ba-check-e kahle ku-Facebook, but don't follow the whole message. Part of the message lakhulume ngayo uNkulunkulu, besiku-fasting for the weekend for a couple of days. Umuntu wabona inyoka lenkhulu shangathi isuka from e-Osho kuyofika kaLavumisa ya, na inyoka lenkhulu nje lesabekako etule emafini. Then umlomo wayo nofika lenga sekuphethweni kwayo enhlokweni yayo bewungazuthi ifana na kwetilwane kuthiwa tingungbane, lokwetiwo nje kwesiganga, bekanjalo la enhloko yayo. Then ikhafula nje umlilo. So it was funny lele ngikubonile. Ngabese le nyoka ngabona engathi igwinqa abantu kalula nje, iyamita, iyamita, iyamita bantu labaningi, bayangena, bayangena, bayangena. Then la ephusheni, oh, because we are in the fasting, then kwabe sekuthiwa kuze kunqotshwe lesimo akuthi ngakaloku lesikudisplaya kona lesigijimisa phambili, because lesikubonile phambilini sibone emasoja lamanye amave ahamba ngema-truck, ngetimoto tawo tembi, nemaphoyisa agcwele emgwaqweni. Kwathiwa le mna yimpi yakomoya, ngeke uncobe impi yakomoya. Kwathiwa lokhu kumele kulibandla lithathe. Ngaleto maswati lamahle sesifike emaphethelweni endzaba tetfu, kodvwa singatigocoti sidabuka tihloko letihamba embili lomhla kusihlwa. Litiko letasekhaya litsandza kucela emaSwati latawuhamba yofaka ticelo tetitifiketi tekufa kanye-ke naleto tetimvumo tekutsi bangcwabe tihlobo tabo emva kwemalanga lamathatfu kutsi basinabaya etikweni latasekhaya baphetse-ke tonkhe timphepha letiphelele. Kanti-ke ngakulokunye indaba zabantu bekadze yalapha endzaweni yasendlini lembi lapho wakhiphe khona sijubo sekuthi akume-ke kwakhiwa kwemiti lemisha. Kanti-ke baseMalolotsha noma-ke labo lababuke imvelo eMalolotsha Nature Reserve bathi kude kesilwane lesiyingoti lesifohlile kuleya ndzawo sive yasehlise emaphaphu. Sibakhulu maswati lamahle kuhlanganyela nathi, sethembe sikubukela kutaba kuhle enhlelo letilandzelako. Uma ngikhwesha lapha iyangena i-Only Believe lechamuka nelibandla le-Breath of Life. Nisaleni kahle.